Mis suur roll oli teil nii-öelda rintsimisega see aasta? Üsna suur, kuigi programmi koostasid kõik abituriendid, siis mina andsin neile üle vaadata selle asja ja andsin neile natuke nõu ka ja nüüd olen ma selline ülevaataja, et kas kõik läheb plaanipäraselt. Aga kas te arvate, kui palju nii-öelda mõjutab või segab retsimine õpilaste õppetööd ja õpetajate õpetamist? No kuna on ikkagi räägitud, et me tunde ei sega, me tundi ei hiline, et õppetöö jätkuks ikkagi normaalselt, siis ma väga loodan, et see väga palju ei mõjuta. Aga eks see ärevus on kindlasti, nad ise on, nad näevad juba teistsugused välja, nad on ärevamad. Koolis on ikkagi sellist nagu sagimist rohkem, aga ma väga loodan, et päris sükest tõesti õppetööd see ikka ei sega. Aitäh! Aitäh! Hästi 2B. 2B. Ja sina oled B. Kas sa oled rahul sellega, mis on siiamaani toimunud ja kas rebasid rahul siiamaani toimunud? No, võiks nagu mõni klassikaaslane aktiivsem olla, aga vist rebased väga ei kurda. Mõni protesteerib ja mõni võtta osa lihtsalt. Milline on kõige naljakam intsident, mis on siiamaani juhtunud seoses rebastega? Et minu rebane tegi mulle ilma küsimata kooki näiteks. See oli arma asja. Aitäh selle. Milline oli sinu esimene reaktsioon, kui sa nägid neid soditud rebaseid? Esimene reaktsioon oli naljakas. Nad nägid väga lahedad välja, väga sotitud. Mis sa arvad, kas ämber on parem kui koolikott koolis käimiseks? Kindlasti. Aitäh selle. Arvasite, kui te nägite esimest korda täissõditud nägudega ja ämbritega 10. klassi? Mina arvasin, et mingi selle tüübiga on midagi, tal kodus pole midagi, tal siin on midagi. Mina arvasin, et ta on koolimaskott. Mina arvasin, et minu õde on ka rebane. Aga kas te ootate seda aega, millal te saaksite rebasid? Ei viisi! Rebased on tobedad kaval pead ja need saavad olla ainult tobedad naised.